Шупашкар администрацийӗн транспорт пайӗн пуҫлӑхне Денис Савельева тата унпа пӗрле ӗҫлекен Елена Сорокинӑна взятка илнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Кун пирки Следстви комитечӗ тӗплӗнрех пӗлтерет. Следовательсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑрлачпа нарӑс уйӑхӗсенче Денис Савельев пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче унпа пӗрле ӗҫлекен Елена Сорокина ют ҫын урлӑ 40 тата 25 пин тенкӗ укҫа илнӗ. Предпринимательсем ҫынсене чӑрмавсӑр турттарма тата предпринимательство ӗҫӗсене тӗрӗс-тӗкел ӗҫлеме май панӑшӑн взятка панӑ. Уголовлӑ ӗҫе хальхи вӑхӑтра малалла тӗпчеҫҫӗ, следстви ӗҫӗсене ирттереҫҫӗ.